Là, regarde, un campagnol. Alors, campagnol, grélinette, aérofourche, biogriffe. Mais qu'est-ce qu'il raconte? Non mais attends, mais c'est pour prouver aux gens qu'ici, on fait pas de pub, c'est voilà. ça. Sinon, on va me tomber dessus dans les commentaires. Qu'est-ce qu'il dit, lui? Les gens considèrent ce petit animal comme un nuisible, alors qu'en fait, il aère ma terre en y creusant tout un tas de galeries. Et moi, en échange, je laisse manger 97 ou 98% de ma récolte. C'est du donnant-donnant.